Magsambat-sambat tagluto. Imbento ta og luto ani. Mag-imbento og luto. Ay, wala may bukol eh. Ang ano-ano na lang gulay. Kaya magtakpan. Ayan, takpan muna. Habang nasa meeting, nagluluto. Ayan, buksan na natin. Halo muna natin. Ay, hindi sabaw. Ba't nagkasabaw? Sarap. Ayan. Sarap na yung hapunan. O, diba? Ayan, luto na siya. Mga kahipon. Ayan. Sarap. Thank you for watching. Have a nice night. Dinner na po.